dia guys, mantap guys. Woi. Pilih yang besar guys. Oh, jatuh. Terus ke sana dia guys. Aduh. Spot ini bagus guys. Cuma banyak sapi yang agresif di sini, jadi harus menghindar dulu. Itu dia yang punya sana. Angin eh. Dua guys. Oke. Mantap guys. Poin. Ya, kita cari dulu. Tadi suaranya di sini bunyi pak. Waduh. Markas ular ini mah. Oke guys, saya sudah cari-cari poinnya keliling-keliling ini. Ini saya tidak temukan poinnya guys. Padahal di teleskop tadi nampak itu kena telak. Jatuhnya sih tersini. Kok enggak ada ya? Oke lah, bentar lagi lanjut cari. Oh, ini dia guys. Baru ku dapat guys itu. Telak sekali kan? Akhirnya ku temukan, alhamdulillah. Waduh, terbang guys. Tuh. Oke, kita kembali ke motor dulu untuk simpan ini. Atau motornya sekalian kita ambil. Karena di sana sudah kurang. Mantap. Jatuh guys. Ini dia guys, mantap. Berkutuk. Terbang guys. Dari situ ke situ.
Aduh. Di balik daun, guys. Bismillah. Oke, jatuh, guys. Wih. Wih. Masih lari, guys. Wih. Mantap, guys. Berkutuk, guys. Haha. Yuh. Yes. Waduh, terbang, guys. Jauhnya lagi. Yes. Wih. Gak ada yang jatuh, guys. Sangkut di mana dia ya, kira-kira? Masih ada, guys, masih ada. Bisa jadi mungkin silau, guys, ya. Oke. Wih. Kebal, guys, ya. Buset lah. Nggak jatuh. Di sini spotnya gacor, guys, tapi anginnya juga gacor. Luar biasa anginnya nih. Wih, silaunya lagi. Mana itu tadi ya? Dia pindah kah itu? Oh, itu dia, guys. Wah, mungkin tidak jelas teleskop ini.
Mantap. Telak guys. Simpan unit dulu guys, supaya tidak lari sapi. Kita ambil poinnya guys. Weh, mantap. Telak guys, telak. Oke guys ya, karena ini sudah sore, kita cukupkan dulu perburuan. Alhamdulillah, poin hari ini kita dapat 5 ekor. Mantap. Sebentar kalau masih ada kita lihat di pinggir jalan, kita sikat lagi. Mana tahu ada bonusnya toh. Mantap. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.